Peni bosik ni phaikre trok arni Upper Dillaji KSA aroh atum pen pherang kya mai ing ni ponsi Dhansiri constituency MSC Tilotama Hashnu aphan EM anghoi KAEC pen pek ponangpo Anlote Dhansiri ara atum ta ching thudun thekpo pusi pherang kya mai kang ni ponahut KSA la pen Gorkha Association claim bang atum pen ningje Herangkia Maya Long Upper Dillaji KSA head branch of my pu Raj strong hangpen lam theke pachini pona tengke kedamtang surihini ra inkora hini aningkan Karbiang Long Autonomous Council kili kahut Dhansiri pen kache toidun MSC Tilotama Hashnu aphan aninga chet he pen ajok ki ongdung abot pen pahai dun lo laan chotakali non hejong lok sabha kili galong tame Karbiang Long pen kache toidun MP Amar Singh tiso aphanta Dhansiri hawara long penta ongdung abot pidun si pahai dun lo nasi Dhansiri ara ratum tame ching thurdunang ji punang matha pen KAEC ke japon CM Dr. Tuliram Ronghang pen Dhansiri MSC Tilotama Hashnu aphan EM arpu pek pon vek nang ji pusi ningje bang tum atuni rigang tum non kachari bom BJP team Karbiang Long akiai CM Dr. Tuliram Ronghang phamsi ni tum bang so press media long non tame non kilik pusame MP kilik tame ongdung abot pen dak Dhansiri pen tame hai pon lo asi non bang ke niltum aphan niltum karki bang ke alang ipan EM arpu pinangji pusi niltum lo bang so pini laso press media long niltum kachini Kedamtang KAEC akili kahut MSC Tilotama Hashnu pen along vote kere kamai ke padwa hut Dhansiri hawara long kaching thur asai mo ke claim ponje phan lamchak pitikang lo bonta MSC ang hoi pen chora jok ko an ma ke claim ang jaja kong kavedera jok si claim un ederlo lasi nona phong ke Dhansiri MSC Tilotama Hashnu aphan EM ang hoi pek pon vek nang popusi KSA Deephu District Committee Games and Sports Secretary Rajaswar Timongben ningje Pipon na budaya alang like emisi cuaca posti nilitum Dhansiri arat akisung pada akar I tuar pentinglo kaprek sistem alang ni nang pipon dia jakong awida posti nilitum baido fan bangke nilitum la emisi fan bangke nilitum non matke jokche pura dong thawe la sini tum bangke non bangke nilitum kar bilocali asong la pen Gorkha Student Union kadoko pen nilitum dak Dhansiri long area long dorapet la banglong nilitum bangke keha kediman bang lalo je non mat EMP protante nitum lak Dhansiri akisung ke boy same itu mana pajak ponpo Herangkia Maya Long Bikrom Timung KSA Upper Dillaji head branch Kongchunbang Martin Timung lepen Surjo Thapa atum chetongdon News report Karbiang Long live